Pakai phai. Phat jousen. Pakai phai. Pakai, kalom uva. Na jao a nei hung umpi uva, nei hung polnau ka feel uvin, ka he uvin Pakai, ka kipah uve, na min ka thangvah uve. Pakai, ijat in hetna umin, lunglhah dai ni thei ding thu tampi ja um hiu jongle, nangman nei pi nau hethem a hiche a, nangma thangai jing ijat ka um nalai uvin, nang pel thei nalai uvin, hijeh in tun na min ka thangvah e. Pakai, tuni khun ima ka hilou na he in. Pakai, chulai a na mun theng a ding dinga hung lou ka hi jong ka hi. Pakai, nangin koima man mo na nei lou hi na. Photchenna a tuni khun hung ding ka hi jong ka na ka hi. Nangin sei nati cha cha sei dinga hung lou ka hi ta jeh in Pakai, ka hahsatna jouse a nang nei ngaidam in lang, Jesu Christa thisan in nei tong in lang, ka lunggel na, Amen. Kei hi Pathen in kicheh tah a, ei ngansena kihena boipi jinga ka kigel jing lai hin, tala tah le. Chulai a phat mang in ti le kitim tim jin ahile. Kasei jin, boipi koma jong, hipoi angai joh kanom in. Kahung jongle kangai nom e tia chu, kana kilep lele ji ahin, boina dang dang um toh. Hijongle, tu jingkah in, jan hah chan geiya jong chu, ison le na ding kahi. Jingkah a Bible meditation kanei a le, Pathen in cheh tah a, nang tuni thu nasei ngai ti hi, hin seipeh jeh a chun. Kahung kilhan theng a, avel a, tu jingkah a hi, phat chang di pa koma, kona chu kana kiphundoh kit ahi. Ipi chu le, ijakai hi, Pathen in ahin, Pathen hing jing ho ihiuvin, Pathen nadei chu seitan, nadei dei bol tang itia, o ngai a hi, o ging jing ji Pathen in eiuve. Milim ho hi pouvin, thing le som ho hi pouvin, lungdon jongle Pathen itoh a hi answer kimu thei jing. Lamjat chom chom a, i answer imu ji Pathen hi, hijeh hin jong, i thangvah uve. Ijakai kasei masangin, kalung a bol dinga kagot jing khat hi bol masang kati ajeh chu, group a jong chu kasei tan. Tuni kho hin, hung kisah chun. Kavan kahol lai le, sangkhol sing kahina u lai le, vot kan sah chu. Tuni hi sangkhol sing kia le, vot kisah a. Thu kisei thei lou ding, yo ding lou ding tai ti phe pa la hi sangkhol sol kahina le. Alung ka got le, lung behseh le. Ngal kit lou ding mi ni nuisat thei kite apa kahina le. Kasei nom chu ipi ham tia hile, nikum May tarik 7, 8 a kona kahung a kon chun chulai chu sat lai tah hi. T-shirt toh hin jong le toh lou hi. Chujong chun chiva lim ho kaga vet kit a hile, coat kasil nau po kamu in, nalung tah tah a kasil nau po kamu kit in ahile. Phat vang hi saupi ana che tai ti kahin gel doh in. Kum le lha kikhel in, phalbi hi tukum a ding a hi gal jo a pat a ani veina ilhun kit u ahitai ti hi kahin gel doh in. Hichun kagel kit in ahile, tuni kho a hi, tia hin eiho hi. Kei jong chu aphat chan kahung lhung in, vai gei deu tai in aphat chan kahung lhung in. Ina kon in buin kinei uvin, ihung kisem uvin, ihung jiuvin. Hinla, program kisai le kile kit jiuvin. Ihung masang uva, touna ho hi tia hi jan hi kigolsa hipoi, touna na goltup hung ji a. Ipotoh le agoltup, asetup jong um kit ahi. Hiche ho kaga gel a le, kum khat val jeng hi kahin boipi mong mong itohna vang ahipoi. Vangam a Pathen in asan ding u akoipi ding ahin, tuni kho a jouse jong hi panna bei koima um pouvin, Pathen in kidang tah a Kuki Zo nam mite hi semtup eigotna lam uva manchah ngen ahiu ahi. Kei Pathen in eimanchah nom dan a chomin, kakihet in kabol in, kabol jingin, Pu PS chilai umin, Pathen in bol in ati chu akihet in nabol in, mihon adem uvin, hinla Pathen in agalsatna mun ding chilai joh ahi ti kihet a hung ahi. Tuni kho hi evangelist teni, evangelist hon jong abol in akihet in nabol jing uvin, Pathen in Lhagao Mangthai boipi uvin ati jeh uvin, Lhagao Mangthai boipi uvin, ataopi jeh uvin, tun jong counseling um ding katahsan e noi langa. Saturday, Sunday ni se. Kei jong kon le kaga che jeh jeh hi. Kidang ahi. Chikah la hin, S Khomunnom Youth Club te hi. Nahon na feel ham nahet lou ham kahe. Khatvei cha jong, arrangement akitup poi, adih poi, ahi ti, ti kahet kha lou hi. Kidang mong mong hi, Pathen in amaho jong hi, hiche arrange bol ding mong mong a ngansena, ana koitup sa ahi. Tuni na pen kasei khom nom in, kipa thu isei keu hilou vin, kei a kon le, eiho jouse phalheng in. Neo khat. Iti sei ding ham, tamlou chai jongle, athu a sei chu ahin lou jeh a chu. Apoimo khat, ana kichohna diu, themkhat kapeh nom e, en palo. Keima sung hilou ding, hiche lekhabu chu jouse sung jao ding ahitai. Hiche lekhabu a kona vang atom lou hijong ana heu ding lang, hijongle. Hiche kichohna sunga kona chu, themkhat kahin heidoh a, Youth Club Chairman pa lungset tah a ana hung tou a. Hiche hi. Mipi jouse phalheng a kakipa nau. Keiman kahe nai lekhabu mina kahin pe diu ahi. Neng sanpi ding kahin pe. S Khomunnom Youth Club. Khat penpen hung vale. Khat penpen hung sanpeh uvin lang, nachung uva kakipah uvin, Pathen in. Atam sema Pathen in ahin boh ding u ahiuve. Ti jong kaseidoh nom e. Ahung jing lai in, ahung phat phat le hung tou jeng u hen. Hung uva pu mo em? Okay. Ahung e, ahung e. Acha. Amang sunga. Amang hung le. Amaho lunggel jong hilou maithei, nangho lunggel jong kitoh lou maithei. Ahivanga kalungsunga bol ding a kipe jeh a kabol ahi. Nangho lunggel lam jong. Pathen in atam sem Pathen in naboh u hen lang, ahoi sem sem a phalna dingin Pathen in nahin boh u hen ti hi kahin deisah na kahin kon pai ma hen. News themkhat ga vel u hen, vannoi news, introductory hin sei katin, tulai tah hin, ihet jing sau Israel ahin. Israel gal chu, iti a kipan am, ahe hem le khun tung bou, Gaza, Hamas hon, iti nia, iti ka bol uva. 7 October. Ha? 7 October. 7 October 2023. Kipa ume. Chea chu, chunia chu mi 1000 val jen, 1200 le, i athau hi Israel te hi. Hichea chun Israel te jong khangtou in Gaza chu abol chah tau. Tuni chana hi Gaza mite hi 43,000, 43,000 tabang Palestinian mi Israel ten athau ahitai. October tarik 14 chun Pathen Lhagao pilna hungin nilhah kasei jingin, talk show a jong kasei in, Pathen pilna ipiu hi thil ni aumin, private a pilna aumin, mipi pilna aumin. Chulai a mipi pilna um ho hi Pathen in eingailut nau le, ikhankho diu, eiho mipi jouse het diuva umcha cha sei jia. Gal le tol thu le thuguh ho hi asei ji lou ahi. Hiche ho chu asung langa um a, record kikoi a tua hi. Nop phat phat a apoimo dungjuia vet thei dinga kikoi jing ahi. Chuna hin October 14 a chun ahung seiyin, Gaza gam a galjam chu Israel ten gal hi na Pathen un Israel te asatpeh ding, ajopeh ding ahi, ati ahi. Chule nangho gal jong na Pathen un aumsah ahin, nahin sat u ding, nahin jopeh ding ahi, ati ahi. Amaho gal masanga eiho gal kipan masa ahi. Tulai Israel General ho le Israel aching athem hon asei u chu, keiho gal lamkai chu Michael Vante ahi atiu ahi. Tuhin Israel ten Gaza hi achai tabang u hin, a Northern Gaza chu hi amahon atoh phauva, chulai tah hi. Alunggel tah uva chu ajamdohna ding ahoipeh uva, Gaza hi asuhtheng nom ti chu kicheh ahi. Chukom kah lah chun Hezbollah kiti ho, Lebanon ho, Iran in Israel do dinga asem ho loi chu Israel in asuhtheng agot cheh u chun tun jong Lebanon mi, mi 2000 val athi kit tauve. Gal ache kha jingin Israel amalchal jingin. Chuchun Iran in jong ballistic missile, missile lah a ahat penpen, ahoi penpen ho ahin kap uvin, tu masang chun Israel te gal ahin pon khum uvin, tunai cha jong chun Israel ten ale kap kit uvin, mun 20 val ahen tau. Chulai hin ga jep jep leng, tumasang chun, pastor khat chun, thilung dan ho chu ana sei tan. Chulai, tulai, phat hi. Phat nung bong bong hi dan sign jouse toh sei. Pastor pa min chu ipi dai kila hai. Tulai times, Joseph pa min ipi dai. Pastor Jonah. Pastor Jonah hi chi dan ana sei na. Hichu nge le chun academic sermon ahi. Ken kasei nom tampi asei lou ahitai. YouTube a hin matha bet thei uve. Thilsoh jouse, Olympic a thilsoh jouse, tulai a thilsoh jouse. Iran kiti hi Bible a Persia kiti khu ahi. Persia kiti khu Iran, tunia Iran, 1930 a lai chun kikhel ahi. Amen. Bible i vet a hile, Pathen holou ahi vang uva chu Israel nam tundohna dinga Pathen in nam a ana manchah jing gam chu Persia gam, Persia lenggam ahi. Nebuchadnezzar, Darius, iti ho na he chu na. Chu jouse khu Daniel sohchanna ho na. Persia gam hi Babylon ten Israel ahung suhchim, Babylon ti khu tu gam a Iraq kiti khu hi kit ahi. Ahung suhchim uva, soh a, suhgenthei teng ule, Pathen in Persia te manchah. Babylon te alesah sah, hitia chu Israel tunbitna a, Nehemiah ti ho loi. Na, hichu Persia government noiya kitung doh ahi. Kasei nom chu ipi ham tile 1979 a kona, amaho Sunni Muslim kiti ho, Muslim lah a kilo ho lamkai ahung hi phat uva hi, Iran in Israel hi suhchim in ahin toh a, gal ahin sem sem. 1975 9 masanga chu Iran in Bible a jong hi Israel hi adou lou, Pathen in amanchah jing. Bible theng hon asei uva hile, Iran in Israel hin dou dou phat le, leiset hi akichai ding tina sign dihtah khat chu le ti ahi. Tua chu, hiche dinmun a che ding hi introductory a kahin sei hi. Na, hijeh chun Pathen in ngailut kou ngai kou hi, athu athupi hi. Tuni khoa hi vannoi a hi Pathen donse um talou hi. Leiset hi nom mong mong ahitai, phone kichoi a, smartphone kichoi a, hile mi haosa pen tah a kiti lai. Phat chi lam kihelou hi na. Hichu Satan in, chulai lekhabu hi, page 62 na, 61 a kona 64 na asei chu ipi ham. Beelzebub in ahung sei ta chu, Bible a Beelzebub ti pau jong, chulai a Michael in ahung kipost a. Asei soh kei. Facebook, TikTok, kiti ho jouse hi, mobile phone kati kamanchah thupi pen ahi, tu khang a. Na, chuti hitai. Chu jouse hi vang phat u chu thu jouse Pathen in sei doh teu na. Chu lekhabu hi, agilna jeh ihet nailou hi, agil a, agil a hi. Tua hi Pathen in English translation eibol sah uvin, mi li mi nga kitho uvin, kaboi soh kei uvin, kachal mo kei uvin, eitaopi u ngai. Chuchu ahin, langkhat a, Israel, chuchu Israel thu ahitai. Israel gal jong Pathen in aum a, aumpi a, Michael asat sah ahin, chulai a, eiho gal jong Michael in sat sah ahi, eisat ahi, ti chu. Isei ni lou diu ahin, October 14 ni jan a, Pathen lhagao in ahung seisah chu, Pathen in Israel te gal jong napeh ding, nangho jong napeh ding ahi tiuvin, Israel te gal jou to nahi tauve. Eiho vang, Israel te vang ti chu tuni by reflection is, kivet diu. Chuchu, aban, US politics. Pathen in, nangho gam vaipum pi, nangho gam pumpi vaipo pa sanga, Prime Minister pa sanga. Ale thuma hat jo, nachung thu sei ding khat kahin tun ding ahi. Chuchu ni thum a December pa sei. Future tense. June a sei. Tukum a jong chu na, future tense a sei. Kahin tun ding ahi. Koi hi kahe lou, pi chu tin kahe kasei lou, pi chu. Oh, mo a kasei thu bou. Chutoh kilhon in, election hi che lha jingin, tu jingkah mama chun, report fix kamu in, jani jong chun a campaign ho kave jingin, Donald Trump in abol pai mama iti chu latest report. Donald Trump kiti chu alhasam na, alhinlelna pen chu ipi ham, campaign na a, vote amu lhomna jeh chu koi hoa kona vote amu lhom ding ham tia ahile, amaho voting system chu jat chom e, sei le ven het lou diu, electoral college kiti a na, eiho vote kit ta banga, chi ahi banga jat chom diu ahi, mathematics chu ahi. Numei chapang kum 20 a pat, kum 45 nao nei thei sese ama vote nom lou chu. Hijeh chu aman abortion aphal lou. Bible toh kitoh poi tia pang jeng ahi. Risk ala ahi. Hiche lai tah a chu Kamala Harris kiti nu hin chance ala a vote holna kiman kit ahi. Freedom, numei chun, our bodies are rights, tahsa chu keiho thu thu. Koima tah in sem thei jou pouvin ati tia. Numei chapang ho lhep le nungah nupi ho lhep ahile mi nom jeng na. Donald Trump chun akhel lou thei agenda chu. Adih lou chu adih lou hi jeng e, nupa kibol, same sex marriage, homosexuality chu jouse jong man akham jeng. Nei khat mun vang freedom. Nom nom bol thei. Mihem in ahile ti chu chi. Chi chu ahahsatna hi vang a Pathen in. Houbung jouse, Black Africans ho jong masang sanga Donald Trump ahin ngai jou ta chu. Christian principle achi ti chu. Chi chu hi. He masa sa rik sala. Ahahsatna chu. Bible adinpi chu ahahsatna hilou. Ahivang agilna tah chu. Ahin gal ahin jo, election ahin jo ding hi. Henna hung hi nge nge ti kinepna leng ta. Ajeh chu Pathen adinpi in nivei assassination attempt tha ding na kigoi in anivei ta in khatna chu nabil akha. Pathen in eipen ahi ati ahi. Nam pela bana sei. God protected me ati. Kicha lou. Hiche chu ahin, Pathen in, nanam u katundoh tokah kadalhah lou ding ahi, atiuvin. Ikhel hel uvin, ikisei sei uvin, ichondan u adih tapoi. Hinge, atahsan lou bou ding ho chu, chuti chun, chuti tauhen. Atahsan lou kah lah jong tahsan in hina tam behseh e, Pathen ngailut in kiha bol te, akiti jing lai lai a jong. Satan chance ipeh jeh uvin Pathen in athang nom mo kah in, nivei, ama lhagao tah in hung vil tapon la, eida kati poi. Gabriel in hung vilsah kit thotho uvin, jing jongle hung vil kit diu ahi. Hitabanga ngailutna ding Pathen in nei u hi, iti bang Pathen tah. Dalhah jing thei chonset louva, soh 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 dinga dalhah thei mi vang chu ihi mong mong hi. Mihem toh jong ikilou lou hi, kidang kasah e mite. Gari neo ikichoh uvin sum in nei uvin, amitin gari neo nei uvin, gari neo itol phat tengle, ilhu ahile, ilu atah kha ahile, kithi jeng hi jong hesa hi. Police hon helmet kikhu uvin ati jong chu, police checking chilai kahung uve, chilang hon chi hi o helmet a check uve tin lam koi koi nei tei tei uve. Khatvei jong ka upa u khat um tapon, Bungmol langa cheng ahin, Molhoi ka inpi uva hung in ajinu toh. Hichun, ahung kisei pha lheh jengin, tuni chu police in muntina helmet a check, keini aning ning koi a kahung hei ma hile. Iman doh pouve a. Mingol kati. Mihem nahi lou ham, ganhing nahi ham. Kati chu, kapho ahi, ama um tapon. Min phatna dinga, helmet kikhu na tina san jong. Chibang se iso chu, ipi mihem mong mong hiu ham. Helmet chu ijat man ham. Gari neo 40,000 man ana choh le helmet chu 500 600 man ana chu la. Lou chal nahi chu na, mihem hilou nahi chu. Hijeh chun, eiho tabanga, khaini vitamin A nei kahe lou hi. Koi tabanga mong ka umai le gasah lou le chun, overvaluation, smoking kills, tobacco kills, causes cancer. Atiu ve. Kisun jeng. Cover le chang le kimu jeng. Chu chu ita thim nalai na. Athim thim thim pa chu bol thei ki nalai. Ma lifestyle ai. Mihem hi pouve. Lungset thei pouve sopi te. Pathen in kum khat le kei eivil tauvin. Eivil tauvin. Tuni chan gei in. Chule khamu jong present lunggel thei tahtah kapeuvin, ahet nom pouvin, ukhu sunga koi uve. Nasim lou le ipi nahet ding ham. Simin lang ahilou in nei question nge. Thil ihet lou ahile, ihet lou le, imona le gaosap kichanna chu kibom chan ding, ihet lou ahile gaosap kichan lou ding ti lunggel lou ding. Hetna sasa ibol lou ding thotho kihet tahen ti lunggel anei jong ium ahi. Kidang tah hi. Hinla Pathen in eidalhah pouve. Gabriel vantil eipeh kit chu ken kidang kasah e. Gabriel vantil jong vang chu Pathen atoupi chu. Athusei ho chu ne chu na. Akom neo neo a thumo apeh chu. Pathen chu neo lou hi chu. Ngailut vala hi um vang uva chu dignity anei chu. Dignity anei chu eihon toh nopna grant ka la ding hilou chu. Ahivanga ngailutna le tanna chu. Bol ding ti chu kan bol ding kati. Kakitepna, kamolso lou um ham ti question ahi. Eiho dinga kitepna hi, page 300 a kisun ahile, 390 ahitai. Na, hiche hi, isim uva, Pathen henga niseh a claim ibol le, Pakai dih le nabol ahitai. Hiche chu agilna hi, ivangphat nau chu. Hiche chu jong kihetmosahna lai tampi um uve. Ahethem ho jong, asei them them ho jeh a thadai jong in aum tauve. Janhi tamang in kahong e, chulai seise jong aum e. Kalunggil a kipana khat jong kanei tho. Ajeh chu, atahsan a bomchana gilna len cheh cheh, atahsan ho prize len cheh cheh chu. May tarik 7 ni a, chulai a, thil kidang ho thu kajah a, Pathen vilna aum tai ti kahet a chu, ken 100% Pathen a kona ahi ti chu katahsan ahitai. Pathen hing ho kiti chu hiti ding ahi, Pathen hing kiti chu hiti ding ahi. Ineo a pat a Pathen hung kihou ta a, mimu in phamo jong le, chonse le jong le, kum 100 val Christian kihung hita a. Milim ho hon, tha chim kingaito a, i Pathen chu bedroom langa kisel sel ahi, ipi ham kati chu. Ihou jong adihlou ding. Tamchang tah a hung hou phat a chu, this is it. Hiti ding ahi. Kahinkho a jong kasei jingin, sei seng pong kati. Pathen hing ahi dan kahinkho a kilah. Eiho jong hin, Pathen hi, ahin bep seu khat a ikoi uva hiche dungjuiya chu, ihou uva, ikikai uva, hiche chu define ibol bol. Pathen chu bol in, nabol nom nom bol in, iti thei teng le chun, ahina hung kilang ji bou. Ken May 7 ni a Pathen chu ahung vil nai, Pathen a kon mong mong hi ti chu 100%, kachihna jouse le kahina jouse a katahsan jeng ahin. Hijeh chun May Tha kichai chun chiba kadinna mun a kana sei, chulai chun chi hall hom tapon, chi carpet jong poi, leisai la kitou hi bou, carpet bong hen thong a kitou hi bou, chi jong ana um lou hi. Leisai chulai. Chuna chu kasei chu ipi ham, chi gal hi sot ding ahi, ana pan ding ahi, kana ti chu. Kamu chen hita chu. Ipi jeh ham tile, i galmi teu hi eiho sanga four times, five times population a tamjo, li vei ma vei. Haosatna a 100, 100 times. Meitei te haosatna chu kei kum 20 val kahung kibol chu. Kahe chu. Achihna. Na. Hiche ho, ortho jong kei eimi lah dinga khat na chapang cha hi vanga, Meitei te chun 50 val kinei ta chu. Chuvang kon chun het ta be ta chu. Kikhel ta chu. Education a chu. Chuchu hi tin, chi kalval a government in jong backing apeh ding u, center in jong back abol chu May tha chu kicheh ta chu, kichai langa chu. Hiche ho toh kisat dinga chu, Pathen in eiho frontline a miracles tampi khat vei kahin sei ding ahi, talk show a jong. Dampi area, Sugnu area natoh chu kicheh jeng ta chu. Achuti le, chi gal eisahpi pau hi, vannoi leiset thaneina jouse kigom sanga hat jo chu eiho langa ding ahi. Ti chu kamu jeh a chu ngahpeh la, May, June a chu avel vel a kana sei tai. Chi gal hi sot ding, anom anom ding. Na, anom anom ding katina chu. Eiho iding jou diu katina hi chu. Nop them a hung jou lou diu. Na, chi chu anop ding katina pa chu. Kijou to to ding chu. Chubanga hat chu. Ni ni kah a, ni nga kah a jou ding ahi to chu la. Tuni chan iding jou chu la. Nom hilou. Tuni khoa Pathen in vahchoi uva. Status a kakoi phat le. Meitei ten avet jiu va ho kaden. Kithing li li di jiu hi. Chi chu hi, sopite. Hijeh chun, tuni kho in, Pathen eiho lah a um in, eiho thusei ding jong eigonpeh ding u, imaban ding jong eigelpeh ding u, eidalhah lou diu hijeh in, Pathen min in thangvah uve. Hiche kom kah lah a hin, tunai cha in thu phalou lou a kin local news sei kit tau hite. Local news chu, chilai JMFDI chi ho, khosunga kona nodoh ding ti thu jong um um e. Kakipah hi. Henge. Gil cheh cheh. Na. Kum lha 15 lang Pathen kihou a. Van gam ngai jeh jong kihung hi la. Leiset thil sanga. Hitia eiho jong kingai cheh cheh a. Chi kalval a hitia engbolna hung um chu. Adih mong mong tai jeh a confirm kala hi kei. Approve hi kei. Mi dih thei dem thei hi pau chu. Jesu khanglai jong, Jesu jeng jong ama tah ahung vang a, mi hon tahsan lou a, cross chan geiya din hung kei uva, ahethem ti cha cha, ahethem lou pen a dia pang uva. Na, John bung 10 chang 38 na kiti kisun am. Kei nei tahsan hiu jongle, Pathen a gon kahi nahet chet na diuvin, nakitong ho beh chu beta bangin. Jesu in ama tah in asei chu. A scholar, Bible scholar ahilou ahile, chulai a hougut ho loi aseina ahi. Mipi dang le kei mo tah tah hon Pathen a Jesu chu angaina uvin, aveuvin, mi 5000 val jeng jong ajui uvin. Athi chan cross sunga jong, gei chan a jong, mi noise tah tah ho bou ama ana dinpi u ahi. Tuni nikho in, Pathen in eiho, chulai muna, hethem theina eipeh u vang pha mong mong u ahi. Pathen chan diu simseng lou hiding. Tu jing a chang jong i um tau, mapan a jong akhang akhang Pathen mi phatthei boh teng le, mark khat mark ni a kikhel bou chu. Chongkhenmoi, IAS nu felicitation kibolna chun jong ei invite in kaga che in, a testimony pa na kila ni. Pathen hepi in, tu chunga IAS la nu chun helou ha. Amanu jong chun asei in, Pathen in ei dinpi dan dan chu mark khat ni bou a chu IAS ka cross ahi ti chu. Chuti hile, kamu lou jeng dinmun kahi. IAS kahi ding kakihet, kahing tup a kon in mi veise tah kahin, lekha sim jong kana ngah bol ahin, Pathen lunglam ahi ahung ti dan dan chu. IAS dinga kahung kigol le, kana jouse amang e, kadam hel jeng. Pathen lunglam ihet a, ijot tah teng le, dam teng le noi ji. Kipotchetna hi. Kana khat a poi ati. Hiti a bang chu kasei nom chu Pathen phatthei boh in ti pau hi, khonung teng le ichate naoteu service a dang nai toh jing le kachalet kachalet a lolhing ding. Hiche chu miracle. Hiche chu ol ol a in san ding kit Pathen in hiche sanga thupi jo. Van muna, na mel le ka mel chih tauve tia hi chu. Ahi hi jing hi, chulai hung jouse Pakai, Pathen in chubang phat teng le hin, eiho imu lou a lung mi hi sao hilou ahi. Ei vetsoh kei u hi, nahet uva, namu thei uva. Chima tou hi, kidang kasah ahi kei jong. Chulai lhagao hung ho hi. Ami man pau lung den dun, ahivang a ima jouse mu kilou, apotdoh ding pa jong amu, alai a tou pa jong amu, akou jing. Ei vet u hi chu. Ijo teng le Pathen in imu poi tia dinga khai ni na kihel le van se kai. Nahin si vet diu hi. Na, ijakai hi kidang le. Lunggel jong ahet chu. May 28 nia chu lhagao hunga chu ipi sia, May 27 nia hunga kasei jingin belsei pung katin, sungnu di thu isei tauvin na, pung khat pung le kihou ahi. May 28 ni le jing nilhah le pung 6 chet le kahung kit e ati chu pung 6 chet a hung jing. Chiang ka duty chai chai kache kalhun, pu the tua kalhun ji kangei na dola chu na. Kagim tho chu. Kalhun na hi ipi sia. Doctor pa hi achol behseh. Tui peuvin ati chu. Kidang ahi. Tui donsah uvin kaphatthei, atui don chu phatthei kaboh ding ahi. Kagim mong mong chu kadamcha hi chu kagim jong kihel, kalhun na tau. Na, lunghel jong lou ma be kisei kei. Chuchu hin, thu hin sei sei ding, kalunggim behseh ta kei jong. Ka umpi ho chu sei tang katin, min pha dang katin, mi li tabang katin. Kalunggim behseh ta dan ko kit. Ama, alunggim behseh, lunggim sa. Nang lunggim a ima pachom lou ding ahi e. Bol ding a nakipe chu, bol loi loi in. Chulai chu lekha kasut lai hi chu na. Ijakai hi chu kidang chu. Pathen in kiti chu chuti ding ahi bou. Tumasanga Thangboi Evangelist thu hung seipa jong chun, tuni nga masanga thu seipa jong chun. Anung lang peh a katou hin, jingkah Pathen houpina Bible chang chu seinom tinten kanei, kalunga um in, chua kon in, eikoi in kei mipi lah a katou in, chuchu May, June lai, May lai thu hi, May 28 ni ham in ti. Eikoi in. Thu sei ding kape khat na hung sei hen ati, ati chu. Hung na phatthei jong aboh a, chujou a, frontline a, crusade a kabol a lom hin thu khat ve asei ta chu na. Evangelist Thangboi thusim jong chu chu hi kei ahi. Chuchu hin Pathen hing ihouvin, kipa umin, ivangpha uve. Hinla, jani jong chun, gollhang lamkai ho, khat le ni le. Khosung vengsung, sah le lang thu ho kangai in, kamu in kapen ahile. Deium lou tahtah thil asoh in, kinah kibau tamna thu le la alang in, Satan in nasatah in atong in, sopite ho. Inam lamkai teu jong, kholai vah doh thei lou jong mi aum tan. Kiveng jing a, achangseh a vah jing ho jong chu, khat le ni toh hi, avah khom lou le vah man lou jong um ahitai. Thutah ahi, kasei ding ahipoi. Chuchu ahin, tuni nikho in Pathen kahin setset ding u, kahin dalhah lou ding u, kahin tundoh thotho diu ahi ti chu, hoilai muna sei em? Page 200 le, keima kahe nai hin choina um uvem, 269 a hin kaleu chu. Tun jong kangailut. Kanam deihen, nanampi uva, keiman kakitepna banga kasuhtoh ding nahiuvin, kasuhtoh toh ka-it a dan ahou dinge. Ajeh chu kaphattheina chang dinga kalhendohna mite nahiuve. Keiman kasuhtoh ding nahiuve. Na, ikitup lou chu tua hi. Ikingih toto lai tau hi. Na. Hijeh chun itao hat lou ngai. Ajeh chu Pathen in nampi suhtup dinga chilai koi, isuhmil lou. Mi ijat in sei hen, dem in nahin, warning nahin pe mi jong. Sopite ho kasei peh nahiuve. Ningkum kum kichai chun, Pakai win ahi 200% Pathen a kon ahi chu ahi chi. Na, phat ahung che chen, witness kabol in pu le la ho. Kakol toh jingin tuni nikho in amasang uva kadin ahi, tu jingkah chun Pathen pilna hi 100 lah a 300% Pathen a kon mong mong hi kon pang kabol tu jingkah. Na, Pathen in hung pil mong mong ve, chuvang hi Pathen a kon mong mong hi ti, avel a lungop kaina um le, 100 lah a 100 jong lou, 100 lah a 300 ahi. Ani mong mong e tina hi, jeh a chu, tuni nikho a, khat le ni lunggel soi jeh a, lungthadai ding nahi kha ahile, nabol khel kati ahi. Pu chang, number chang 11na hi, nahol mo ahile, page 269, tua kasimdoh chu. Chang 11na hi. A page bana chu ipi sei em tia ahile, kahin simdoh kit ding. Ajeh chu Pathen in eipeh u. Ijole Bible jong kahin sim ding ahin, Pathen in eiho ding mong mong a thupeh hi. Chule kakhoh kisun hi. Khat kahin simdoh kit ding chu ipi ham tile, page 276na hi. Chang 59na ipi sei em? Ajeh chu hiche o a kona nahinnau o auma ahile, namanthahnau le nathinau jong uma ahi. Ne, ti mo ham? Pathen in eipeh nau hi thupi dan dan chu ipi ham, iti lom lom a thupi ham iti ahile. Vannoi pumpi a koiman ajah jou lou, tunia najah u hi. Thil dang jouse, sana, dangka, song mantam ho jouse sanga mantam jo ahi ti geldoh uvin. Kahin simdoh. English pao a kahin sim ding ham? Na, ei pao in sei kate na. Akil dan dan chu. Vannoi pumpi a koiman ajah jou lou, tunia najah u hi thil dang jouse, sana, dangka, song mantam ho jouse sanga mantam jo ahi ti geldoh uvin. Thupeh ahi ti geldoh uvin. Ti sumil lou uvin. Amantam jeh jeh ihet lou jo, ihet lou chu me. Vannoi nahet nom ta chu, kei koma English translation in pe loi loi ti hi um ta. Ahivanga, hiche nahinnau o, tuni nikho a hi, Pathen in eipil jeh uva, eiumpi jeh uva tuchan in. Mi jousen ihet u. Ahivanga, akiponna mun, aseidohna mun um. Mun dang a kisei lou pi. Pathen in tuni nikho in Kuki Zo chate le Michael Vantil, ngahmun asah tai kiti hiche lai mun a kipon. Na, mi jousen ahet, ahivanga kiponna mun chu hiche lai. Hoilai a kisun, hiche a kisun chu, Bible a kisun lou chu. Bible hi bol lai le ngol pi. Eiho hi atum ve mong mong Pathen in, ijo in conductor pan jong in sim tai. Leiset kisem til a pat, masanga pat a Pathen tohgon la plan khat ana hi. Ikigel a le mi hi nai jong kasei tai, mi mong mong mi jong ihi lou chu. Thing itu jong le, ikhel dan dan a chu, hol bu ding a thing itu kalval a jung jong ibol. Thang heng dung jeng. Ngai mana hi jong le, nga poi a kikhai thim thim ding bom i thau jan hi a jong. Ka status a chu namu mai thei, khut pa la jeng bom. Chi jouse hi leng ma, khut jung thum bou. Na se ko bom bi ni operation ka bol ta, nga bi operation ka bol ngai. Ngai du jong le, koi a kimat keu keu pha ta chu bom kiset khum nalai na. Chi keu hilou a, vadung jouse jong khu, keiho area training area jong kasei jing in kei so ko ma jong chu. Sei ngai u te, kum ijat ham a chu nga, ka ne thei. Khalai le, tui lhom phat le, gu asu va, nga thep khat khat. Matna ding a khu. Neh lou ti chen jong ganhing na. Atha ham sim ta chu. Lunggel sang nei ti lou, chu ho moi man lou ti ba. Planning lou, thing itu lou, itu le tu jen. Angami gamai ka lou ni Angami te. Angami te hin ko mani ken study kabol chu. Jildoh ding tampi um. Hil thei hiu le hil diu. I kihil diu. Jil thei le kijil diu. Tuni kho hil thei jong hilou diu. I degree jat nei katin, gam jat ga calling katin. Hiche ho dinga phai ti jongle, lekha helou pan. Bai cha khena, anop cha ka isi, kasei mai lou chu. Hitabang mihem hi chu. So, mi kidang bang hi chu. Na. Kei chu kajat chu hiu na ta chu hin tin. Thinglhang kho chunga hung cheng kahi. Insung hahsa tah kahi jing lai vang chu. Tuni kho hi. Kache le kava le nai kamit se ahi ma jouse kijil doh hi chu. Improve kakibol hi chu. Khatvei kamu chu. Phat umlou. Akit phat le bol ding chet chet. Kakiham bol. Chia hi kamelset lou ham ham ahi. Ajeh chu, i lekha sim ho pi kibok pi ho pi a mi anu pa doctor ngen. Officer cha te ngen tong kidok chu. Level a hin chu pai lou. Hinla, eimi tampi, kagol kapai te tampi. Thinglhang pa style kiti a. Mipi lah a boi jongle khut cham ding ni, ni di jing. Thi khe man got lou di. Na, ihi na, thil dan chu. Chepi pa, lou chal tah a che jing, khantou ding golou, lunggel nei hi tam. Hijeh a chu, thil thah mong mong hi pom thei lou, alui pa chu, DND hi jongle, alui chu, old is gold ati uva. Ipui ham ham chu, khangtou lou di chu. Hijeh a chu, Jeremiah bung 24 na chu i vet a hile, chang 9, chang 8, chang 9, le chun, athupi in, khatvei a, Pastor Arimei Naga in Pathen in ahung seisa na. Eiho chilai a ivang pau vin, Pastor tampi evangelist ana vei din diu vin, chilai a Pathen thu sei pau vin, ken nop kasah chu hunga, chilai a tou a, ahung seisa mang ngai ka thanop na pai. Kei tuni kho Pastor kahi pon, sermon bol thei jong kahi pon, doctor kahi pon. Pastor asei phat le kilom in kangai. Hichepa jong chu, chu lampi, phaikom lampi a kona Pathen in ahin sol a, hiche Pathen a kon mong mong hi ti photchetna dinga, minute 20 jong ding jou lou, minute 15 sunga thu ahung sei chu. Athu ijat asei vanga, athupi pen chu, hiche Pathen a kon iti ahung photchetsah hi ti chu nahet diu ahi. Ajeh chu ama Pathen toh lhagao a kibom ati. Na, alangkhat a, June tarik 6 in, Remy, Nu Remy Haojel, ahin sol. Pathen a kon mong mong ahin ti photchet. Hichena ahi. Tulai thusoh ijo kasei bol loi, khosunga kona kinodoh ding, Christian Sunday hung ti ho bang, bang ma thana hita. Adihlou mong mong hita, sopite ho. Pathen lhagao mi ho chu bu ba chi ba hi. Pathen a kon mong mong hi, lhagao thu chu lhagao mi hon ahet chu. Mihem china ke ti lou. Na. Kasei jing, chibai tao kong jeh uva, inam ki hahsam nei pi nei bang question khat, answer nei pi ven kati a. Kaching a thim e ti group la kajao na question kabol, answer bol pi. Thum phat bou bou, thudah lou nasei uvin, nasei sei uvin, jiuvin. GMFDI Pathen lhagao pi na thu khat kahin post a hi, na hoilai kisih tan na bang na bahsa uvin pi ham. Kati chu. Na, ipi sei jong hetlou, ipi gel jong hetlou, ipi bol jong hetlou, ihet u chu ihet u, ihet u chu ding pen a ihet lou. Ahivang nang het pakhat pa kimang kit lou. Hiche hi ti tu. Kahepoi, ahepa seisau din jui taute ti umlou chu. Degree jat sangin katin, tuhin, Pathen hung sei. Kei kakisei pha nom poi, ma kasei nom poi. Na, neo khat kahe, ti te. Kahet sunsun hi, ka u ka da pa insung mi koma kasei tong le. Bai che kena khat nei si kan. Question doh ti chu hetlou le. Chu nasei ngai chu ipi ti ham. Kahe them poi kiti ding hi. Na. Page khat, ahilou le, minute 5 thu isei ahile, line khat isei thei pa chu kiboi jing ta chu. Achu kei kapao mang lou, Pathen in hijeh a chu. Pastor Bible a kamin pha ham tile, Bible portion hoitah khat eisimdoh peh chu, Pathen in eipeh u chu. Jeremiah bung 24, chang 8 chang 9 chu peh le. Bible choi choi. Achoi nom vang, hiche tao tao ahi ngai, achuti lou ahile ima pha diu, sopite ho. Pathen in abol thei mama e. Pathen in abol thei mama e. Achoi lou ding simin kate, Jeremiah bung 24, chang 7 na a. Kei Pakai kahi hetlona lungthim kapeh ding ahi. Chuteng kamite hiuva, kei a Pathen u kahi ding, chutah le kahenga lungthim pumpi a hung kile kit diu ahi. Na, inampi in poimo pen ahi hi. Pathen hetnomna lungthim, Pathen henga kile kit nomna lungthim eipeh u ngai. Pathen amatah in eipeh lou uva ahile, eiho in pe thei tapouve. Ijam gam na tauvin, inopna um tauvin, Complacency leiset hin hing tauve. Pathen henga che tao jing ding u, Pathen in lunggel eipeh diu. I kithum diu ahi. Tunin thusim khat kahin sei ding ahi. Hichun kasei tan, Pathen in nam dei hi, ka nam dei lente na, kahin dei lhen nahiuve, ati ahile, anuijat jong imuve. Kei, Joseph kasei tan, thinglhang gam a khanglen kahin, ka u nun, Sunday school, kei Sunday school kai hi regular tah kahin, Bible chang sei ti ho, ima jouse, ka khom khom a. Ka u na hin dong jin ka Sunday school teacher ka u nu khat. Kei sanga kum 7 kum 8 a han khat. Sunday school teacher ka nei uvin. What is your aim in life? Ipi nahung hi diu ham? Tia khat ka lai mo phat teng le ipi nahi nom ham ti phat le khat. Abang kom le IAS kati jeh le, ani jeh, ani ka na pe ni jeh chu. Mi adoh ba tahsan ji lou. Abang kom le doctor kahi nom e ti le bang nga ve dan ni chu kahet na ngai chu. Ngai chu class 5, 6 vel kahi. Tuni khoa Pathen in, ka nam dei lente nahiuve ti le nui chu na. Nati lou ma. Tuni a kei doctor kahi ta chu ne. Pathen in tuni a ti le tung jing chu. Kei high school lai a chu, neh le chah nu le pa, khou ni eipeh jou lou nikho hun jong aum phat um da lou. Hiche pa khat chun IAS ahilou le doctor kahi le ti le chun mi pui ding ho chu la na. Ahivanga Pathen in hisa in ti le hi jing chu. Tuni khoa in ka nam dei lente nati u le. Hithei ponte ti chu tampi. I tahsan lou chu. Pathen thusei u thupi val val in tin impossible ahi kei lou. Hijeh chun Satan boina sei ding chu ti chu. Ti va. Hijeh chun agil jeh hi i hethem teng u le. Chulai tao in aset lou ding u. Chulai a Pathen in eipeh u hi Pathen in mun eilhen pau i hethem ding u. I hahsat lou. Koiman sut thasih jou lou. Tuhin thusim khat, chulai thusim, jeh a Pathen pilna um a kona, kinel bang tamna um jing lai a, thusim kiminphah jing khat um in, chu i lah a hipoi, Balaam, Balaam le Balak ti hi. Kiha sei sina. Ken masanga jong chu kana jah ham mama thupi a kana gel lou. Chea kona i vet ding chu thil tampi jildoh thei hi tu jingkah Bible study kanei a kona i Pathen in eihetdoh sah. Ngai mu soh tamai tin khatvei din diu hi. Chi kahin sei tai. Ka thusei chai ngai tai. Lungset tah in. Khatvei ka ding khom u tin, chi vet khom ding u, chi phat ding le. Pathen in, ijat ding ba, ka sa ho. Kahin sei chai le. Kahin chai ding hi. Najeh dang u ga nau le, right side, turn right side, anung ga me tiu bo, na masang ga um pen pen. Pasal hon ga no ba yong me, hello he. Numei hon ga me yong le, palut te. Nang khat, left side, opposite side. Mo ka po jo lo he. Ae, ae, to ta te. Sol pa ta ka ga ta. Ngai te ki le ka ga te. Ka kipah e. Tua hi. Topic isei pat diu nalai, product le. Oh, thusim i ngai le, tua thusim i sei. Thusim a kona hi na. A meaning khat khat a hung leng lo. Bible hi sim a le, cover to cover, chapter in 10 vei, 20 vei sim a, ma ngai le lo 20 vei chu. Bible, memory verse ka jong bai ha lo a, vel vel a sim thei. Ahivang Bible tin tan chu hoi pai sim a le, line line a pai diu lo hi. Hiche jeng jong hi, Pathen aw, hiche jong Pathen aw hi pha a chu. Hiche sim a le, ma ka bol a le, pai di ka het ji lo, ka lekhabu hi ka hi nen de ji ta chu. Kidang hi, Pathen aw hi chu. Pathen aw hi chu le, hiche jong hi mai na hi le, hiche ka sim jong le ka tao. Bible ka sim le ti jeng, tia bo. Ken Bible ka khel ji chu, nen lo ji tin ta ma ji ma la, bang ko ji na ve, underline bol a hi le. Na, i Bible ko hi, apolam, thengse chet hi asung lam nen de hin. Eiho lam Bible ho hi tam jo, apolam nen a nen asung lam thengse chet jo. Kibang lou hi. Na, apolang chu theng sese ding, asung lang in anem ding, isim jong le kia hi line pa la la kiha ding na. Kia hi vang deh deh ding na mu ba. Chu Exodus jong hi sim u te kati ken vel 20 lang kasim ahitai studies kabol e. Hijeh a hi lekhabu jong kasun in, eiho dinmun hi Israel te dinmun toh kia kilou. Ajeh chu apuipa chu Pathen, amaho puipa jong Pathen. Formula chu mama lou hi chu, formula kibang hi, avel vel a kasei. Lai. Ipom hiu jongle, ithou thou ding, ipom jongle, ithou thou. Hijeh chu, Israel te kasei tan, amahon Cairo khopi, Egypt chu akon in Pathen in ahin puidoh tai. Ahin puidoh uvin, Pathen atahsan jeh uvin, anam pumpi uva atahsan jeh a chu. Anam pumpi uva atahsan theina dinga chu, Sinai mol mun khat ahin lhen a, Sinai mol a chu, hung kiphong a, hamboh lah a thu asei, hamboh a kona. Avantil, Gabriel hite, sopite ho, Bible a Gabriel kiti pon. Exodus bung 4 na hung ve leu chun, Sinai mol a chu, hamboh chu mei a hung pong chu. Pakai vantil chu mei in ahung kilah e, ati hi chu Bible in. He lou ma? Pathen chu mei in kilah e ti lou chu, hijeh chu dissect, English pao a dissect the topic, the issue. Dissect. Achen chen in nang ve le chu. Na. Agilna kilang ding. Namo sim nang he ba. Vantil chu mei kouvin Moses, hamboh lah a hung kilah e. Moses chun adonse pon, tuchun akoi tan a. Abol ngai ngai kibol e. Apupa Jethro, gancha herding, na, kelcha ho a koi. Hinla, sopi mei kou ta, athing chu kalou te hi pa chu kidang asa chu. Kinung hei kit a, iti dan a mei kou ma thing kalou ham ti a. Ipi ti ham ka vet tim nge tia ga nai lut. Aga nai lut, ahet nom jeh a ga lut phat a chu, Bible ipi sei ham, Pathen chu o in ahung in Moses ahin houpi ati. Vantil hung a, abana, o hung ding toh chu, kothai ho. Nethiem ba? Chulai a Gabriel hung a, thu hung sei. Thingboh man chu, lova aman. Tu deh deh ahi, a situation chu lou ta. Tuma sang chu Pathen lagam lai ga hung sei ko ma na. Gabriel hung a, Gabriel chu Pathen ahin man sung. Sei na ti sa sa bo sei sa. Hiche chu i het cha ve ve bela ka sei ta. Nam lamkai jouse khop masat u, aching athem ho. Apom phat uva chu mipi ho seipeh u le. Amon pom them phat chu mipi ho chu ready ta chu. Chuphat a chu Pathen abol i dol dol abol a hin puidoh tau chu. Chomlam in sei tau te. Amaho kenga che uva, Pharaoh in ama kangtalai tolthem le sepai lah a hat min athem pen pen ho adelsah, aphah thei mong mong lou chu. Meibol akaisah, tui anunsah, na, thei mong mong lou. Red Sea kom hung tauva. Chuva chu mipi jousen atahsan ngai. Moses jong Pathen kom sei bang bang a chu Red Sea chu khen le kikhen ta. Chua chu mi jouse galkai u hi. Kasei jingin eihon, Cairo khopi Imphal in da katao ve. Pathen eipui jing uvin, melmaten eidel, eidel, eidel jing. Eisuboi got got jing u nam jouse a. A latest a happening chu, tuchung appointment a jong, medical college lamkai um jong asuhset nom uva. Eimite khatcha alhing ding alom kho eilhinsah lou. Meitei te hin tona ga ho. Hichu a latest thil tampi um ahitai, chomlam tah sei ding a. Chuteng le central hon jong plan jat chom chom abol uva, hepun jong hen tin iti le kisuhat mo ding ham. Suthase diu ham tia gon jing lai u ti. Hijeh chun idam pumpi uva Pathen in eihuhna hethem teng ule Red Sea chu i cross diu. Chuna dinga tuni kho hi, kei hi chulai a popularity ahilou le minthanna hol kahipon, bol ding neilou jong kahipon, vote hol jong kahipon, MLA ticket go jong kahipon. Hijongle Pathen cha kahi jeh a, Pathen eingailut kahet jeh a kahung hi bou. Koima neisol kahipon. Hivanga kachea einuisat eiden vang dimset. Hijongle ipi kasei kahet. Hijeh chun mangpel a kasei a, nangho jong chu kiman a hi katahsan. Inam pumpi in hetlou uva le nam pumpi Pathen in phatthei boh ding a boh lou, aboh thei lou ding. Eiho dinga thilpha eitup peh ho jong chu alutna dinga hi phat sot lut val ding. Hibang eipeh thotho diu hi somehow, thil kidang chu Pathen akitepna chu amon so thotho ding. Ahivang hiche phat chu sot tahen, kum 40 hi tahen, ni 40 hi dinga ni 40 chu chuti hen ti chu kei lunggel a. Kadei ahi. Pathen dei jong ahi. Ilou chan uva ijo isi ta mai lungput u chu. Helmet kuh lou a ithi thotho jong mai le vang chu. Accident ito thei u. Kigel pau ti sopite ho, tuni nikho hin, ken tahsa lama dinga phatchomna ding kihol kahi poi. Tuni nikho hi inam pumpi u hi. Chanvo lentah inei pau lhaso pou tin, sang loi loi te ti bou kasei hi. Chu nei hethem piu vin koi jouse na. Koima kadei nom poi, ahethem lou ho jong. Kum khat chung chu kahin hethem tan, lha 15, lha 16 ni khen ma soma chu kahin oimo uve. Thil thah thil kidang chu keiman vang, kajah titi la katahsan vanga chu mi jousen tahsan dinga chu kaginchat teng lou ahi. Hinla kum khat, 1 year is a long time. Kum khat chunga chu thil hethem ngai ahi. Faith without work is meaningless. Tahsan chu atoh peh a chu meaning umlou ahi. Kaloi kapai, Pastor Phabem jong, Pathen a kon moi katahsan e ati. Kache tang vo kaja vo ati. Chu loi le pai hon sei nei jin kache tang vo. Ahile jan peh le kache uvin lang katahsan chu proof na in evangelist te peh chu tang lang an kihoi kati chu. Na, katahsan e tia le proof hon ngai chu. Ini ngai nu ba hi ti. Pathen hung khom uvin ati a, hung a let peh ahi. Mipi lai chi dong hi jong le, private time a chi te hi katao thei hi. Hijeh chun sopite ho, tua kasei got chu ipi ham tia ahile, thusim kasei ding hi, Balaam thusim kasei ding hi. Bible sei choi hon, Number bung 22 na, namu. Brief tah, bung 22 a kona 24 chan hi. Balaam le Balak thusim ahi. Chuchu het diu khat chu, Israel te hin Red Sea a cross tauve. Eihon hi thun nailou chu chan chu, Red Sea cross nailou hi chu. Red Sea cross uva chu, amelma ten atel thei lou piu chu, independence amu tabang hita chu. Egypt ten suboi talou hi chu. Hijeh a chu, ahung hung uva, alou chal jeh uva, kum 40 lang ahin suhlut ding uva, kum 40 lang achai ding kon uva hi, mun khat. Moab phaicham, Moab te chenna phaicham khat hung lhung tau chu, Jericho kom ahi. Jericho kiti hi Jerusalem kom tah ahi, amun tah chu. Chuti ahile, agam pet mun lhung ding kon sa hitau. Hichea thilsoh chu kasei got ahi. Ipi ti ham tile, Jericho a chu, chulai mun alhung phat uva ngahmun asem uva, Israel te aum u chu, Moab mite le Midian mite kichau ahi. Moab mite kicha behseh uva, Midian mite koma, alamkai ho koma thu asei a. Israel, hiche nam mite hi nana hetsau hitante. Egypt gam a kona hung doh nam khat ahiuvin. Atang behseh uvin. Kakichau uve ti ta chu. Alengpau jong amaho. Hijeh a hi alengpau min chu ipi ham tile Balak kiti hi. Balak kiti pa chu Moab lengpa ahin. Moab lengpan ama gamsunga hi thempu khat anei hi, amin chu Balak kiti hi. Amin u kia kilou thei. Balaam kiti hi. Balak chu alengpa min, Moab te lengpa min. Israel te akichat val val phat a chu. Israel te chu tam lom lom lou hiuva. Ahivanga aman amu ahile, Balak kom, Balaam koma chu ipi ham thempu pa koma. Hicheho khu ami mi jong atam behseh uvin, jahang jong ahangsan uvin. Igam jouse vei lahpeh diu ahi jeh in, gaosap, hung gaosap in. Nadei dei kapeh ding ahi, ati chu. Tia chu, aga seipeh ahile, jana hi mi asol ahile. Jana hi Pathen in Balaam themgao pa ahoupi a. Nache lou ding ahi, tia ati chu. Ajingkah a chu, khatvei koma chu ipi sei ham tia ahile, Pathen in che ding aphal poi, kahung lou ding ahi, tia anung sol kit. Chuphat a hi Balak kiti lengpa chu lungdong behseh a vel ni asol kit. Mi group khat asol kit. Natoh man ding, gaosap nabol man kapeh ding hi bang sa behseh ham, tampi kapeh be thei nahi, kati a najosah. Aman asei kit a hin sol lou, ma tujan kit uvin lang, Pathen in seinom anei khat ahile, ngah ta ding te tia. Angahsah. Angahsah ahile, jana Pathen hung kit a. Achuti ahile, che jing tan ati. Hinla, jingkah chu, ama jong matah a, asuk ni toh, sangan sunga toh a, che pai hi. Ache dan chu Pathen lunglhai lou hi. Tua kasei nom khat na chu ipi ham tile, Pathen in koi manmo nei am, manmo lou nei am. Hiche Balaam themgao kiti hi Israel te themgao hilou hi. Pathen hilou, Moab te themgao khat ahi. Chuchu het u. Pathen ahoupi hi. Na, manmo nei poi, number one. Number two, ache chun, Balaam chu ache doh tan, lunghang thim tah a ache mai. Pathen lunglhai lou. Alunglhai lou phat a lampi a hi, asangan masanga hi, vantil, ipi ati e, ipi achoi e ti va? Vantil chemjam choi khat in ana lamtin. Na, chulai a lhagao hung kipom hon ipi asei diu vang? Sei ho he he. Vantil chemjam choi achunga ading e ati jeh chu. Pathen loupi hen. Chunglang a vet tou diu chu, chulai a siva ho kipom lai jong chunglang a vet ngam mong mong lou hi, ipi jeh ham tile, chemjam choi vantil achunga um e ka ve thei pouve. Ama hi keiho Daniel simsem ho sanga hat jo ahi. Eihon Michael iti u. Pathen pan Michael ati chu. Na, chulai jong Michael ati lou pi ahivanga, chemjam choi vantil khat sangan chun amu ta. Kicha behseh a lamlhang a thei suh ta chu. Chua chu Balaam kiti pa chu lunghang behseh a jep a pa jep a. Asangan chu lampi a pui kit a, ache kit. Bible in ipi asei em, vantil chu amalanga ache kit in, grape vineyard, lengpi lei ni kisuhtona lampi hitia che hile, agamkil a itah u ana ding. Chu, sangan chun amu kit phat a, kicha behseh a bang venna kinei a, veilam hi ding ham jeng ding kihepoi na. Lama chomna kit a bang sena kinei kit. Chuna lama chu Balaam thepupa akeng jong akisil tha. Kei gu doctor ortho kahi jeh a chu, ankle sprain ding a gimsa na. Agu vang bong lou hi jeh chu ma tou thei kit. Bible vang agu kit, akeng kisuh kha kit chu na. Chua chu ipi tam tia hi, ajep a dia jep kit chu avel ni. Ajep a, alampi a koi kit a, chesah kit le. Vantil chu malanga ache kit a, vantil chun alheidoh na ding um talou, alang langa bang um a masanga vantil um phat a chu, sangan chu jaona ding lou phat a, boh jing ta chu. Aboh phat a, ipi sei em, Balaam in sangan chu ha jep a jep kit chu. Ale sangan chu hung pao ta chu la. Na, sangan pao thu sei jing chu la na le, kinel na ipi sei em. Ipi kabol a, thum vei jen nei den hitam, ati ta chu, sangan chu. Kilang lou ho. Sangan pao chu la. Na, chulai a, Pathen in mi pengthah sa Robert a paosah chu ipi kikhen nom ham, na ipi kidang ham. Sangan jong pao ta chu la. Na, apao phat a chu Balaam koma adoh, imacha. Tutah tah in Balaam chu eimi hoi mai ti hi. Tutah in chemjam choi in kaban tong ding ahitai. Balaam thempupa chu lunghang behseh a na. Ajep joh chu, khatpa pao lou, ipi dinga vel thum jen nei jep ham, iti lou mo, nei den ham atia hi. Khatpan, tutah tah in chemjam kichoi in kaban tan ding ahitai. Eiho pao mong mong hi. Ole amaho suni khat lang ve. Chua chu sangan in, hichanpi kachunga natou a, itia nathu kanel kha em tia adoh, hung pao kihou man ta chu. Kanel kha em ati le, nanel kha poi, ati chu. Hichea chu abana ipi jeh ham tile, Pakai in vantil chemjam choi a ding chu, na, Balaam amusah. Le, ama jong tol a bohkhup in alu jing e. Amasa chu thum vei chu, asangan hou in amu. Athumna chu, Pakai in atina laitah chu gil ahi. Pakai in bolmo anei poi. Musah in atile musah in, aso nom chu asosah in. Asel nom chu asel in jing. Na, Pathen loupi hen. Vantil chemjam choi chu, Balaam in ama tah in amu phat a chu, hu jing ahi. Athupin, Pathen in, nikum November 19 chun, ipi asoh tam tia ahile, Imphal Tulihal Airport a vah khat. Chulai a thu kasei laitah nei chu. Pung 1 le minute 50 chan kasei in, vah chu pung 2 don a pat a amaho sei dungjuia. Ana um sa maithei. Pung 2 don a pat a spot amu uva. Pung kah 3 le keh chun 5:30 PM chan chu vanlaijol a kitol le le. Towards the way, south. Eiho lang jon a iti chan kitol se. Akichat dan dan chu na flight jong ni cancel. Chuphat le airport koma cheng jouse jong Koirengei langa jam o. Na, ipi sei uvam, hepu ipi sei tai. Kukite drone. Kukite drone ahi e, bomb ei la kum bi le kicham chula. Na, tia chu hepu in, ajing a Monday a, chiva jong kisun ahi o. Chiva kisun chu men. Ipi sei am hepu in. Doctor pu, message ahin tha. Jan hi a, ava chu, Meitei te Kuki te drone hi tina kichai na jam ta ve. Ti chun he pu, ahi koi. Maitop van kile ding ahi, unless prudent and otherwise. Na, November 20 nia kasei. Chulai ka leu chen, adin jong ka vetsah ding ahi. Chi, na. Chulai a page jong, akisung bang ma kahin ta. Chule ko jong ka ta, he pu. Page chen bang talou ding. Eini kihou na na. He pu chu kisei phat nom thim hi chu, ahin sol dan chu. Ama sol dan dan a chu na, credit ala nom mai ti. Athil chu ko mong jong hi, isu dan. Me ka wan tia su chu. Kuki drones spotted at airport. No highway is operated now. Airport shutdown means full planning to kill Meitei jati. Na. Chia chu he pu in. Achule Mizo pau hi, hei Meitei lou sual em em na alang le ta. Meitei ho hi agitlouna na kilang tai, akilang kit tai ti chu. He pu in. Jan hi airport chunga leng chu, Kuki te drone ahi tin Meitei te akicha tauve. Message ahi tai. Na. Ken kasei in, he pu chulai ta chu 2 le 2:30 pen kikah hin jing mi pia ya, thu kasei pe ta chu hin. Pathen in gal eisat u ahi dan kasei lai ta chu hi. Tua kasei ta bang ahi na. Frontline a Pathen thilbol theina. May, June a Pathen thilbol theina thu first hand kaja a chu sia kasei chu. Sermon kabol lou pi chu. Pathen natoh kasei lai ta toh kitoh kati chu. Ken credit kala lou pi talou pi chu na. Ma thil umdan chu kasei. Hijeh chun ken Michael Van kihinte, unless proven otherwise. Na ahi poi tia proof aumlou ahile Michael Van kin mong mong hinte kati. Tichu November 19 ni, Pathen ni, tuni tabang. Tu phat tong. Ka chu, Imphal chu Khutheng National News Television a jong um jing, apa chu Betso Vaiphei helou, UFO ahi ti. Na, mi hei khat pa chu English na pa jong sei chu na. Okay. Chua chu 22, 21 ni, Tuesday ni a chu Pathen in lhagao ahin sol a, ahung sei sen ta chu. Ka vantil Michael vantil ka kimusah e ti. Pathen loupi hen. A message khat um a ti, ipi jeh a ka musah ham tile, Meitei ho jong ka semsa mi ahiuvin, amaho jong ka ngailu uve. Hijongle, keima tou mama, aha bol behseh tauve. Achih theina ding uva ka kimusah e, ati e. Chuchu a message ahi. Kei sei hilou. Chuna, ken Michael he tia chu kana gin mo. Chuchu ahin, akit a chu, iti ni ham ahi hin sei vo, chulai taopeh uva jan khat a va hung kilang chu. December 15. Ah, December 15. Ati e, good. Hiti ding ahi. Ani ko ko mel chi ding ahi. December 15. Pung 8. Pung 7 le minute 58 a chulai ahi. Va chulai a, keima chu tang e tia hi, va hi che to chu. Chulai hi tarpaulin kipha a, chulai a khu chiva to nu kana mu masa le. Chulai in to tarpaulin kikah o mu na chu. Aleng to mu phat a, va um e tia hung peng a phone mobile a la to va khat. Ken live a ina pala ka duty ka nei jeh a ka um man mo. Live a chu, praise the Lord ka tia, compound a bu nei dong dong lo chu. Chulai live a ka join chu. Thil um jouse chu live a ka join. Va ahung kai ti pa la chu, ka in chung, ka in song khat ahin. Song balcony a ka tia, chilang kan ve chu, va kimu lo chu. Pathen in amusah mo mo, amusah chu. Thil dang khat hihen lang, heavenly objects or nang drone chu hile jong kamu chu. Ka in a kona chulai thil soh chu kamu thei chu. Ahivang a chulai a mo mo na mu. Tua chu hethem uva kasei hi. Balak, Balaam thempupa chu in chemjam choi vantil amu masanga chu, asanga in vel thum amu ta chu. Pathen in, Pakai in amusah e ti chu. Athupina chu na. Hijeh chun, chuna jong chu, va aum tai, aleng to amu chu, khatnu chu kahoupi chu aum mama chu na. Keima mai, thil kahol ji, kamu sei sei lou. Aleng to amu a chu, chu kikah man lou. Chi ta nge tia chu chi na. Chua chu, avah neo khat in ajui a. Minute 1 le second 30 ham chu chi dia bei hi. Avah chu sot um le, chulai a hi stamp pad a thi ding mi um chu. Kichon nang bei jeng chu chulai. Athao nu dei se chu, uvoi nu dei se chu, chima hung jing kha chong na. A chi kha chu taopeh nang. Kineisa hung kei jong kana um jing kha. Hung kitaopeh. Ei chon ding i chala lu e ti. Va chu minute 5 um le va chu minute 2 le 3 kijam nai ti. Ajeh chu in the heat of the moment. Na, mi jouse chu excited hi jeh va chu kinong den jeng. Nom ta khat pa chun ka drone ka lha pi tia jong ana sei kit. Drone anei a, avel vel lha le pha chu la na. Ahivanga, Pathen hung vil kit a, ka Michael Vantin kahin kimusah uve, ati kit ta chu se. Ahung kisei chen kit, asei masa jong ken kana het kit. Pathen in hettheina eipeh pa chu kasei na, kasei pa chu pon na. Pathen in tu chunga hi thil chi dan hi hetthem theina neo khat eipeh hi kidang kasa. Thil soh jouse kei koma hung maset chet ji hi. Kamen lom jeng a chu mi gei kisukha ding hi, ati a. Mi gei thi ding hi tia chilai a taona man uva. Mi gei thi ding hi nang mi ho ati pa chu. Athi nang nao ka taona jal in ka hu to ve ati. Kei chu kasim soh kei doctor kahi tia. Khat pa chu ati la sukha. Kahi kha jong hi lo pi chu mi gei thi kisukha. Kidang ahi. Sumnu sunga chu mi asang a sim. Ti tam be ti sana ha ron ba. Ijat diam ti le. Aja sim jong hi koi asang a sim ahi. Abon a pha di abon ahi ti. Aja jong na jouse uva pan na sa uva ati mo hi tai ti. Chiva kikhap jing a kitao. Hia chu na taona Pathen in na sam peh uvin. Na media u hin na vang na huhdoh pi diu a kam vang na chan. Ajeh chu agam a cheng hon chu kavilna hi ahet pouvin, atahsan pouvin, tonnopna nei nalai ve. Na, video chu abon a. Pung khat thum le kei, ken kakoi chu. Amo sei lou chu. Khatvei le hon doh diu chu. Chuchu hi, Pathen in eipeh nau hi, ina sa mo va hi, i mong mong diu ham sa te ho. Gel ta mo tu diu ho. I mo hi, ni mai ti sei diu ho. Hoilai ho tu a chu, Pathen in eihung vil uvin hiti ding ati sei uva. Ipin koina sei am promise um am ken kahung ding kasui ding chu. Jui ding kiseipi lou pi chu. Gal masanga isei nge nge bol nge nge khompi, choir asah ding, chapang program, youth camp, gambi, I don't know. Ibol nge nge bol ding ahi ti chu. Aphat toh kitoh lou ahi. Gal nei hi. Min tha chi mi dei bol uva. Pathen in eivilna chu idon se lou uva, ibol nge nge bol bol uva, gal dang hung kiti ding ahi chu. Ise cheh uva, ichonset cheh uva gal ibol chu. Ipom ngai chu. Anom nom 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 se ta. Achuti a, ihing jom jom a ihing ding uva ahile, gal dang um be ding tina ahi na. Hijeh chun Pathen in, volume 1 a chun kasei in, a call for spiritual revival and social reformation. Pathen in eisemphat nom uvin, lhagao halkhatna eipeh nom jeh uva, chulai a vilna um ahi kati chu. Eiho hi atao hita, kei jong lamvaisa kahi, Pathen ngailutna hi athupi dan kahe chen se. Hijeh a hi, tuni kho hi Pathen in eivilna hi mo koi thei hi pate. Chuchu ahitai, sopite ho, adang tampi kasei nom in, Balaam thu jong chu kasei nom le, taosa pi um dingin sei da tang kate. Balaam henga chu Pathen in akimusah phat a chu tulai kilha jinga Balaam in ipi sei am, chonse kahitai, nei lamtin, helou kahi bouve. Kache hi dih nasah lou le, in lama kile kit tange, tia po ba Pathen henga tao ta chu. Tuni kho Pathen in deh jou diu ham sopite ho. Deh jou pou kei. Pathen henga dilsuh a, Pathen vilna deh kha hijongle, Balaam banga kahet them lou jeh in nei ngaidam in itiu pha. Ajeh chu Pathen vilna mong mong ahi ti 300% kasei le vel a. Hijeh a chu Balaam banga ikituh u angai in. Achuti lou ahile, Acts bung 5 chang 39 na chu ipi kisun am? Hiche ho khu Gamaliel in asei in, solchah ho khu thajam dia kot kitao chu. Jesu thi nung jenga jong chu adem ho chun chuti den jom jom, atho jou dinga jong adem. Solchah ho chu Peter ho loi mat khom uva, tha ding agot u ta chu hougut ho loi chun, Pharisee le Sadducee chun. Chua chu Gamaliel kiti pa Pathen tahsan hougut pa chun, chutin bol pou te, Pathen a kon ahilou le chamin thip tauvin te. Pathen a kon ahi vang le, Pathen joh kidoupi hi kha diu ahi, ati chu. Chua chu Pharisee ho chun athusei chu alhai uvin ati chu. Alhadoh tauve. Ajep uvin alhadoh tauve. Bible in asei. Tuni kho sopite ho, ni ijat hitam tuni taokhum hi. 430. Totna hilou. 430 ani tao. Chibai tao hi, Beelzebub in 8 April nia, Michael in thu ahin seisa chu ipi sei am. Chibai na tao hi, meisel thingkho khat khat, mi khat hi thingkho khat khat nahi ve ti chu. Thingkho chu, iti khom phat teng le atam changa chu hapun hilou ham, ati hi chu. Na, tin hon jong ibol lou hi ba chu la. Ale, Pu PS thu asei in, mi chom chom thu asei nan, Pu PS thu hi asei a hile. Kalhem jou tapouve, ale ipi ding o ati le, ama chulai kitung jing chu la ti chu. Phat chesa hoa vang kahet lou ahi ti. Phat chesa hoa vang kahet lou ahi ti. Hichea kisun chu. Kei sei hipoi, kisun ahi. Tuchung vang kahet jou poi. Ajeh chu hiche lai mun a um chu het thei ahipoi. Na, Pathen loupi hen. Ipi pa uva kasei som hi ka. Pathen in na. Ajih tho, asei tho, ima jouse, la sa di bou ba tai. La sa di ti la, bupi si nan lom lom in la sa tho tan. Kei la sim tin la kai pon. Na, sopite ho na vang hao te. Hichea hung ding ka short message ta sa chu. Pathen a kon mong mong ahin, 100 lah a 100 jong hipon, 100 lah a 300 ahitai. 1000 jong ahitai. Mong mong ahin, Pathen bou isan ding ahi, sopite ho. Hijeh a chu, kei ibola hichea kahung ham, Nu Remi in June 6 a asei chu ipi ham tia ahile, nungah pen 30 hem aseiyin, chuna chu, chulai a ihung u hi, Lhagao Thao hung kitun ji ding ahiu te. Na, hijeh hi, chulai hung hi thil tampi ajeh um ahin, nampi dinga jong, chulai a hi Pathen in nanampi diuva, nangho hi, galsat dinga katundoh nahiuve ti. Khatna nampi dinga tao hiuve, anina chu, eimaho thao kithun hiuve, athumna chu, Pathen in eimelchih uva phatthei boh thei hiuve. Tahsa jong Lhagao a jong. Kasetna ding mong mong poi, aseiyin, tuni khoa kahung vil nau le natao nau hi, nahin sit ding ahi, nikhat nitin. Chuphat teng le vang, phat kikhel ahi. Thase poute sopite ho, hichea hung chu, mi maimai kahi, tin kigel in, natao maimai jong chu thingkho khat ahi tia chu nakigel ding ahi. Hichea kisun ahi, nei thil nom le, aning natah kisun ahi. Hijeh chun, eiho hi, nam neo ihiuve, hinlah Pathen in kei a dingin aneo pouve. Kei a dinga, kangailut nam deilen te nahi tauve ti. Pathen thangvah in hen lang. Kei jong nei taopeh uvin lang, Pathen in hiche hi English version a, ijo loi loi nei taopeh uvin. Kabol bol se le, eisuboi ding aumin. Thepna hi kahi in, kachal kit. Kei kapoin, chulai a Pathen in aman nom mi kalungthim a eipeh u chu kaseipeh ahile, kanom soh kei uve Pathen in atoh. Mo bol thei thil ahipoi na. Bible hi English Hebrew a kona hichea eipao a hin le teng le, lungthim lang asei uvin. Eipao helou pe, eipao a kona English a hung kile kiti chu. Seilou a mang hi ha dan chu. Pathen chihna ngai na. Ha ngai ngai. Nei taopeh jing uvin lang. Pathen in seidoh jouseu, ama loupina dingin phatthei boh peh u hen lang. Isei keh um jongle, eingaidam hen tao. Pakai, kakipah e, achungsa, hepa nangma naphatna ho seikhom thei a, seidoh thei a neimanchah jeh in kakipah e, Pakai, ima kigotna kanei poi. Dei dei naseidoh chu hijeng. Pakai nang phatthei boh in lang, chulai a hung khom jouse jong ven, Pa chulai kahuhdoh, kapoh teng ule, aphetna neijui leijui uvin. Keima ho hinna a kadou lel lel lai uva, hung kilang jing tai. Nangma, neiching tu, kei jing un lang, katahsan u hi. Neisulet peh uvin lang. Thil kidang neibolpeh uve, kading uva, thil kidang dang neibolpeh u. Tahsa phatthei bohna kive lou a. Van mun a dinga neikou jing u ahi Pa hi tai. Hetgil theina neipeh uvin lang. Pakai nangma lamto dinga, kimansa um jinga, Lhagao a kamin u lekhabu thenga, hinna lekhabu a kijih lut a, hia kona chu nangin kading uva pha, leiset a jong neibolpeh ding thu jong kahe u. Chua jouse hi thengteng nang neipe jing uvin Pakai. Neiumpi jing uvin, athase kaum jongle neitilkhou uvin lang. Nangma toh kipol a, tao jinga, taona mei kipol jing ding thah thah in. Pa hatna, hatna, Lhagao neipeh uvin tia Jesu min a katao e.